Бизин йимик токъ кюйде булай уллу къурсакълар да болмагъан оланы. Фатима, къардашлар, ачгъа гьар заман йылай болгъан, гьар заман къыйнала болгъан. Пайхаммар дуа этген: «Аллагь, бугъар ачлыкъны азабын берме де, Аллагь», — деп айтгъан. Эки-уьч гюн ашамаса да ач бола болгъан, но ичи къырмай болгъан Фатима. Ачлыкъ болмай болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ачувун чыгъаргъанлар, шо оьзюню вакътисинде де ачувун алгъанлар. Къаргъамагъан, амма Аллагьгъа тапшуруп алгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уже динге башлап, уже башлагъан заманда, бу Египетге, Шамгъа, бу якъда башгъалагъа, башгъалагъа, башгъалагъа кагъыз язып бере болгъан. Мен пайхаммарман, шу дин тюз тюгюл, бу сиз юрютеген дин, жагьилият тюз тюгюл, сиз гелигиз Аллагьгъа. Аллагь булай айта, булай айта, кагъыз йибере болгъан, къардашлар. Гьар якъгъа, гьар якъгъа, гьар якъгъа. Бир керен йиберген заманда кагъызны Кисра деп айтагъан зат болгъан, пача. Бу эшитгенсиз, Къайсар, Кисра деп болгъан булар. Ну, эсиме, Египет уьлкеде эсиме гелди. О заман не этген булар? Алып къарай, бир башгъа динни айта. Ким йиберген ону? Паланча адам йиберген. Хат, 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 йыртып ташлап къойгъан. О адам баргъан заманда айта, пайхаммаргъа отчёт, жавап берме тарыкъ булар. Не этди? Бу айта, булар, олар къабул этди. Булар къабул этмеди. Айта, бу валлагь сен берген кагъызны йыртды деп гелген бириси. Шо Кисралагъа. Бу айтгъан: «Аллагь, сен гёресен де, أن يمزق الله ملكه كل ممزق. Аллагь, сен оьзюнг гёресен, сен оьзюнг йырт шу затын. Мюлкюн, пачалыгъын оьзюнг йырт къой шону», — деп айтды. Шо бугюнге ерли, къардашлар, китапларда айта, бугюнге ерли шо Къайсарны не тухуму къалмады. Шо заман не мюлкю къалмады, не бир заты къалмады. Ону учун да Расулуллагь ачуву чыгъагъан зат этсе, шону къутсузлугъу тиймей къалмай биревге де. Салман Фариси, къардашлар, бу перс болгъан да, бу 250 йыл яшагъан деп бар муну гьакъында. Бу гёрмеген дин къалмагъан, къардашлар. Барысына бара, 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 бара туруп гелген, къардашлар. Бугъар хурмагъа, хурмачы болгъан бу, къул болуп гелген де, оьз-оьзюн сатып. Гелген заманда бугъар пайхаммар айта бугъар: «Мен сени сатып алмас эдим», — дей. Пачасына айта, бийине айта. Валлагь, бу бек адам болгъан, къуллукъ этеген заманда да, къуллукъ вакътисинде де бек пачагъа къарагъан бу. О заман не айтгъан бу? Не берсе де алагъанны билип айтгъан: «Мен шу Салману Фарисиге бу просто сатмайман муну», — деген. «Бу адам бек багьа адам. Шунда 40 терек чачылсын, шо терек оьссюн, магъа бу йымыртгъа чакъы, шулай йымыртгъа зат болсун, алтын, онча болсун, мунча болсун», — деп, муну вообще болмайгъан зат айтып гетген муну. Бир янындан сатма да сюймей муну. Ну, шолай багьа буса, сатып да къояман деген маъна. Пайхаммар не айтгъан? Оьз къолундан чачма башлагъан хурманы, терекни. Шо йыл хурма битип, шолагъа берме тарыкъ затны да берген, шончакъы зат бавда къалма да къалгъан, къардашлар. Къара, Расулуллагьны баракаллы болду. Расулуллагь, къардашлар, китапларда яза. Сиз барыгъыз да билме тарыкъсыз пайхаммарны сыфатларын. Сыфаты затдыр. Сизин алдыгъызда фоторобот деп айта чы, яни, биревню танымай буса, танаву булай болгъан, тишлери болгъан, къаркъарасы, осу, бусу. Шо затгъа гёре фоторобот эте, бар халкъ танысын шону. Яман адам яда яхшы адам. Сиз яхшы адам деп барыгъыз да билме тарыкъсыз пайхаммарны. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мангалайы генг болгъан, тюклери тюппе-тюз тюклер болмагъан, кучурайы бу, бурма да болмагъан, булай толкъун, булай тараса нечик бола, толкъун-толкъун болгъанда йимик. Шолай тюклери болгъан. Бир-бирде Расулуллагьны къулагъына етише болгъан, бир-бирде буса инбашына етише болгъан, тюклери шолай сакълай болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек узун адам болмагъан, бек къысгъа адам да болмагъан, орта гьалы бола болгъан. Амма узун адамланы арасына гирсе, олардан гиччи гёрюнмей болгъан, олардан да уллу бола болгъан. Китапларда яза, орта деген заманда метр 88 деп яза. Шолай мазалы да болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Танаву да итти гелип, ортасы бираз да тонкъу болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Авзу бираз генг авзу, иржайгъан заман тишлери гьариси айрыча. Булай бирче къошулгъан тюгюл, гьарисини арасында аралыгъы бар шуну. Айрыча ачылгъан заманда булай акъ адам, къара адамныки бола, яп-ярыкъ береген кюю. Расулуллагьныки шо айрыча яп-ярыкъ болгъан. Гёзлери уллу болгъан, къашлары къалын болгъан, къашларыны арасында да ер болгъан. Ну, булай бирче къошулуп болгъан да, арасы болгъан. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу примерно шолай алсагъыз, адамны гёз алдына геле шо адам. Шо адам гёз алдына тутугъуз, салават салгъан заманда да шолар болсун деп айтып, шону салсагъыз, салаватны баракатын сиз де гёрежексиз, сизин яшларыгъыз да гёрежек, иншаллагь. Шо сизин яшларыгъыз шолай сюйме тарыкъ. Къаркъарасын айтса, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бир бу залгъа юрюген адам нечик бола? Мазаллы къоллары, къоллары Пайхаммарны мазаллы болгъан булай. Амма булай тийсенг, яллавну вакътисинде де салкъын-салкъын бола болгъан. Булай оьзю йым-йымышакъ, гьали бу къатты адам гелеш бола, къолун тутсанг, къолун сындыра къоя. Ну, къара, къолу, гёню де къатты, Оьзю де къатты. А Пайхаммар айтды буса, йыл йымышакъ. Къара, о да муъжизат. Йыл йымышакъ. Амма о къысса сындыртагъан гибиди. Гючю де бар ичинде, амма гюч де дюр, къатты да дюр, йымышакъ да дюр. О ким-кимсе болмай олай. Пайхаммарны муъжизатларындан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам юрюй болгъан, къум ерден бир къарасанг гетген. Гьызы ёкъ вообще. Къум ерде адам басылып-басылып гете. Амма бири ташда, тавларда юрюсе, оюв салып, оюв салып, къумланы оюв салып гете болгъан. Бары да Пайхаммарны, къардашлар, муъжизатлары. Ону учун адам билме тарыкъ, гьа, салават салгъан заманда, яда буса мавлид охуйгъан заманда гёзлерин юмуп адам шо Пайхаммарны мангалайы, башы, тишлери, гёзю, гёзлери, бары затын фоторобот сени алдынгда болма тарыкъ шо Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо сизин къыямат гюн къутгъарагъан адам шо, къардашлар. Гьали бу Египетде, о бизин арап айта эди, бизге дарс берген арап, Египетде намаз къылмайлар да бар, ичегенлер де бар, къайсы да бар, къайсы да бар, къайсы да бар дей. Амма Пайхаммаргъа тийсе, шо намаз этмегенлер де оьлер Пайхаммар саялы дей. Неге? Бизден алдын алимлер дей эди о гиши. Бизден алдын Пайхаммарны сюйдюрген дей эди. О, я, сиз намаз этмейсиз, неге Пайхаммар саялы оьлесиз десе, о бизин къутгъаражакъ деп айта эди. Гьа, бираз гьакъылы зат болмаса да, общий алгъан заманда Расулуллагьны сююп гетген барысы да. Шолай сиз де болма тарыкъсыз, яшларыгъызгъа уьйретигиз, сени Пайхаммар къутгъаражакъ. Мен къутгъармайман сени. Сени амалынг къутгъармажакъ. Сен Пайхаммар саялы, Пайхаммар уммат этгенге сен гирежексен женнетге. Жагьаннемден къутгъарылажакъсан сен шу Пайхаммар учун. Шо кюйде туврадан-тувра сиз яшларыгъызгъа айтыгъыз. Мугьаммад деген заманда, алейгьиссалату вассалам, сизин яшларыгъыз, ва, шо адам шу. Шо айтгъан заманда этемен барын деген кюйде болсун сизин яшларыгъыз. Ону шо заман сизин иманыгъыз да болажакъ, шо яшлар сизин де къутгъаражакъ, юртгъа да берекетли болажакъ, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де насип этсин, Аллагь. Расулуллагьны кёп сюегенлерден этсин, Аллагь. Расулуллагь бизин бир оюбуздан вообще бизин Расулуллагьны тайдырма. Гьар заман, гьар заман, гьар заман Расулуллагьны биз сюеген болайыкъ, къардашлар. Иншаллагь, биз Расулуллагьны сюйсек, Аллагь да сюе ону. Аллагь да бизге буюра, сююгюз Расулуллагьны. Неге? Расулуллагь бизин, иншаллагь, къыямат гюн къутгъарагъан Расулуллагь. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, Расулуллагьны кёп сюегенлерден этсин, Аллагь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي غسل ذنوب العاصين بمياه الندم والاستغفار، وثقل قلوب العارفين بمثاقيل الطاعات والأذكار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، لا تغتروا بركوعكم وسجودكم وطاعتكم، فإن إبليس قد عبد الله تعالى 7000 سنة وصار من الكافرين. ولا تغتروا بعلمكم وعملكم، فإن عبد الرزاق قد قرأ العلم وعبد الله تعالى صيام نهاره وقيام لياليه وصار من الخاسرين. ولا تغتروا بأموالكم وأولادكم، فإن فرعون وهامان وأبا جهل قد تكبروا لأجل أموال وأولاد وصاروا من الهالكين. قوله سبحانه جل ذكره وكبرياء تبارك وتعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. حسبنا الله وأعاذنا الله من شرور أنفسنا ومن سيئات قبائح أعمالنا وأقوالنا. أستغفر الله لي ولكم أجمعين، ويا فوز المستغفرين وهو أرحم الراحمين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصي بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين